Ke leboha haholo bomme le bontate ka monyetla ona o ko fumanang ho tla arolelana le kereke ya Morena Modimo ditaba tsa lentswe la Morena Modimo. Ke kopa hore ke qale pele ke itlhalose. Lebitso la ka ke Motsamai Lelefa, ke tloha sebakeng sa Semenanyana ha Tshweukgala. Ka nnete ke hona haeso ke holetse teng. Ke setho sa kereke ya Bobete ya Masala, Bobete Seventh Day Adventist Church. Amen. Ntate Thinyane o hakantse hore ka nna ba botho bo ntse bo le morao. Ke la ka ela hloko ho masala ane a ditoropong a ntse re ga ho ba le ya batla ho tla ka mona. So ka hlaka re ka ha nna e sentse le hae ka mona. Ke hle ke nyoloe ke nkile botho ba ka ha ke tloa ka mono ke tlotsitse hae mona. Jwale e hlile ke bua tjena e hlile ka nnete ke le mohaisane wa kerekena ya Bokong ka nnete ka Semenanyana ka mono no. Mme ke motlotlo haholo. Hantle ha se ntho e nyenyane hore ebe motho e ka ba le mosa la molaetsa wa Morena Modimo. Hantle ke ntho e kgolo haholo. Ke shebe ba bang ba bahlanka ba Morena Modimo bao e leng hore ebile ba rumuwa ho bontsha hore taba eno ke ntho e kgolo. Ke shebe Johane Moapostola nakong eo lenyolo ile neng le tlile ho yena mo hlalosetsa ditaba tsa Morena Modimo. Ho ba le nako eo a ba le morero wa hore a we fatshe ka mangwele ho khumamela lona lenyolo ileng. Jwale lenyolo ile na le a mo jwetsa hore a khumamela Modimo, e leng hore ha se nna monga ditaba, ke molaetsa o tswang ho lenyolo ile. Jwale e be le hore ke sheba batho ba kang bo Paulosi le e mong yaneng a tsamaya le yena kapa ke bana ba se ha ba ntse ba bolela ditaba ba re setjhaba sena se a sisinyeha, se qetella se ba bitsa ka mabitso a wena o Mercury, wena o Jupiter, e leng mabitso a medingwana e neng e hlile le dinkokonono mo ile ho no khumamela medingwana ena. Yona taba yona eo fela iba bo Paulosi ba bolella hore re mpa re le batho fela, e leng hore ke ra baneneng ho rona batho bao e leng hore re tshepetse ho fetisa ditaba tsa Morena Modimo, re mpa re le batho fela. Hantle o teng ya lokelang hore a khumamelwe. Mme ka nnete ke leboha haholo ka dithapelo tsohle tse entsweng hore mohlomong Morena Modimo a tla tlise molaetsa o re tlo tla go arolelana le rona. Ke hopola le taba ya Jeremiah, ha o bala Jeremiah mane kgaolo ya pele temana ya bohlano, hona le nako a ba le letswalo la hore ke tshaba ho ya bua le batho ba baholo. Jwale Morena Modimo re tsamaya se tshabe, ke nna ke tlang ho beha mantswe le lemeng la hao. Mme ke leboha haholo ka dithapelo tseo re di etseditsweng, le ha e le hore ke qholotso hore ebe mohlomong motho ho batho ba o sa ba tsebeng ka nnete ebe o tlo tla o bua le bona. Ehlile ke qholotso e kgethehileng. Le ha o le jwalo, le hoja ke sa tsebe ditho tsa kereke ya Bokong, empa hona le ntho e ke e tsebang ka bona. Ke tseba lebaka leo e leng hore ba bitsitswe ka lona. Ha ke ba tsebe fela lebaka leo e leng hore ba bitsitswe ka lona ke a le tseba. Mme taba eno mfa matla le sebete sa hore be nka tlotla ke re letho ho ditho tsa kerekena. Morena Jesu a bokwa haholo. Ke kopa hore re ke re shebe lengolo la Mateu kgaolo ke ya bohlano. Mateu kgaolo ke ya bohlano, re ke re shebe temana ya 13. Ha e fumanehile temana ena e baleha tjena, e re le letswai la lefatshe, empa ekare ha letswai le tapa le ka nokwa kang, ha le sana mosebetsi, le se le kampa la lahlelwa ntle, la hatwa ke batho. Temana 14 e re le lesedi la lefatshe, motse o beilweng hodima thaba, ha ona ho patwa. Hantle molaetsa rona o tlo itulela ditemaneng tsena tse pedi tse buang ka dintho tse pedi tse fapakaneng. Ho thwe le letswai la lefatshe. Verse 14 yona ya khutla e re le lesedi la lefatshe. Ke tshepa hore molaetsa o kang ona ke molaetsa o tlwaelehileng haholo, mme hantle e meng ya melaetsa le ha e ka ba tlwaeleha re tlo tlameha hore re dule re pheta kgafetsa, hobane ehlile ke melaetsa e le hore a baneneng e tlo re tiisa hodima thomo eo re e bileditsweng. Taba ena ya hore re letswai la lefatshe ehlile ke molaetsa o e leng hore hangata ha o rerwa ka nnete ho rerwa ka ona ho hopotsa ba kgetha hore ha le batho fela. Mme ntho e nngwe ke e hlokometseng ka Morena Modimo, ha ke re ho thwa bane Morena Modimo jwalo fela ka ha e le hore lehodimo le phahametse lefatshe, mehopolo ya hae le ditsela tsa hae di phahametse tsa rona ka tsela eno. O qetella a sebedisa dintho tse ding mohlomong ka re ke dintho tse nyenyane. Letswai ka nnete re tseba e le nthonyana fela tjena, fela hore ka ha ke dintho tse nang le boleng, hore o re bapisa le tsona, hore re tle re tsebe ho elellwa boleng ba rona le matla ao re nang le tsona. Hantle taba ena ya re qholotsa hore ha Bibele e kala e re fela le letswai la lefatshe, e sentse re lokela hore re tsebe hore na hantle letswai ke eng.
hobaneng re ka ra tshwantshwa le letswai mme taba eno nong ke taba ona mona ha re ke re shebe jobo kgaolo ke ya botshelela temana ke ya botshelela jobo kgaolo ke ya botshelela ge ke reng ke temana botshelela yona e se re se tapileng a se ka jewa ha ho sena letswai ke potso se tapileng a se ka jewa ha ho sena letswai na mothwebe o mosweu wa lehe a o na le ho utlwahala na ke rata hore re ke re shebe se ga sena sa pele fela mo thwena se tapileng na se ka jewa ha se sena letswai ntwe re tla elellwa temaneng ena ke hore letswai ke lona le leng hore le fana ka tatso ho dintho mohlomong le ho tsona tse tapileng a tseba dintho tse ding le ha di ka ba tsa senya motho e mong ha ka enoka fela o tlo utlwa ga ntho ena e buetseng tsena le tatso ka lebaka leno la hore fela o se a etshetse letswai jwale bibele e re le letswai la lefatshe taba e nngwe ke ratang hore ba neng re tle re ile hloko ke hore ke a tshepa hore ka mona gola re tseba ho pheha kaofela mme masale mona go a tsebisa la taba ho pheha ha se ya bomme lefatshe le lentse le na le taba eno ya hore bontate a ba tshware dipitsa empa rona ke a nahana hore ehlile re se re tshwara ditaba ka tsela e nngwe e kgethehileng re tseba bohlokwa ba ho pheha mme e nngwe ya dintho tse tsebisalang ha re tla tabeng ena ya ho pheha ke ya hore ka nnete ha re ya ho tabeng ya ho tshela letswai dijong o keke wa pheha mohlomong rice e bang ke ya kopi ya ba o tshela letswai la kopi ka mono ka hara poto eno ha e etsahala hona le lebaka la hore na hobaneng re tla be re meshara ka teaspoon ya letswai hore e be re le tshela ka mono ka hara dijo go go fumana ntwe ena e ngata fela ha re ya re le bana le ho tshela letswai mana re tshela bohashananyana fela ene fela re a tseba hore le tlotla le etsa ntho ena eo re e batlang ha le tlotla le shota taba ena e bontsha matla a letswai e bontsha boleng ba letswai bibele e re letswai la lefatshe hantle e ka nna ba mohlomong motho e mong ha a so ka nkutlwa ntate Thinyane qalong mona o bontshitse hore dikereke tsa rona ka mona ka Malaoding di tshetse batho ba fokolang haholo ebile di arohane bomme le bontate re letswai la lefatshe hona le lebaka la hore na hobaneng re fokola ka hara batho ba bangata lebaka le teng modimo o na le lebaka la hore na hobaneng phutheho ena ha e fokola hakana ke hobane hle batho bana ba lekane gone matsoho re letswai la lefatshe batho bona ba e ka ba bangata tjena ba lekane gone matsoho ha re ke re shebe Luka kgaolo ke ya 14 temana ke ya 34 Luka kgaolo ke ya 14 temana ke ya 34 yona e se e re letswai ke ntho e monate empa letswai ha le tapile le ka nokwa kang ha lena mosebetsi bakeng sa mobu kapa bakeng ha lena mosebetsi bakeng sa mobu kapa bakeng sa moitedi ba le lahlela ntle ya nang le ditsebe ho utlwa a utlwe ha o mametse letswai lena le ho buang ka lona kgaolong ke letswai le fapaneng le lane le leng hore ha dijo di sena tatso e be di tshela ho lona lena ke letswai le leng hore le sebediswa bo bakeng sa bo moitedi le mobu kaofela hore le boloke boleng ba mobu ikaisane le moitedi kaofela empa ho thwe le lona ha le tapile ha lena thuso e ka kgona le lahlele ntle taba ena e reng ho rona re le letswai la lefatshe na taba e re lokelang ho ela hloko ke ya hore ha o bala bibele bukeng ya Bahebere mane kgaolo ya botshelela e bontsha hore ba neng ho ba kileng ba ka ba kopana le Kriste ba le kopano le yena bao ha ba kawa ha ho sa le ka moo ba ka phahamang ka teng mme taba ena nang ya hoa ha rona e bontsha ho tapa ha rona hore kore o tlo fumana hore ba ne hlile ha rena thuso ha eba mohlomong re tla be re ntse re letswai fela e ba re tapile jwale taba e re lokelang ho ela hloko ke ena ya hore ha eba fela re ikelellwa re le letswai le nang le boleng bomme le bontate baka hantle tatso ya rona e lokela hore e utlwahale ka hare ho setjhaba sena seo re leng ho sona taba ya ka ya mantlha ke ya hore fela re le kereke re na le thobo e kgethehileng ka kotlolo e leng ya ho isa efankgedi ka lefatshe lohle lotikile na le namme mme batho bana ba ho re phelang le bona mona ba bang ba bona ha ba tsebe ditaba tsena ba bang ba bona ha re bua tjena ba panne dipholo ba mesebetsing
ha ba tsebe le hore ka jeno ke letsatsi la phomolo. Ke boikarabello ba rona hore re bolelle batho bana hore ke letsatsi la phomolo. Hona le lebaka le etsang hore re bolelle batho efankgedi bomme le bontate ba ka. Nna e ra ke bala temana e hlamane ho Amos kgaolo ya 8. Temana tse nonong ho tloa ka temana ya boleshome jwalo ho theoha. Di bua ditaba tse ding tse sisimosang tse hlokolosi haholo. Hobane di bontsha hore nako ya tla eo e leng hore Morena Modimo o tla romela ho lapa lefatsheng. Empa e seng ho lapela bohobe le hore le ho nyora, empa e seng ho nyorela metsi. Empa le nyora le tlala e tlang ho ba teng lefatsheng lena ke ya ho nyorela lentswe la Morena Modimo le ho lapela lona. Jwale ha motho hanyane o leka o sheba hore na boemo bo kang bona hore na ke boemo ba mofuta ofeng, bo tlameha bo re susumetse hore re ye ka lefatshe lohle re bolelle batho bana efankgedi. Ya ke a tseba ho dikholotso ho boima. Ba bang ebile re ka qabana ha o ntse o tla ka ditaba tsena tsa morena tsena. Ehlile o tlo fumana hore ka go mema qabana. Mme ka nna ba lebaka le etsang hore be re tshaba ho ba bolella ke hobane re santsane re batla ho boloka dikamano le lerato. Empa nnete ke hore lenyora leo mohla le fihlang yena o ye le hore mohlomong o santsane o sa mo arole le ditaba tsena hobane o batla hore le boloke selekane le yena, o tlo o bona o le motho ya senang lerato ho yena. Mmolelle ditaba tsena, mmolelle nnete. Hona le nako e batho ba tla ba nyorela ditaba tsena, empa e tla be se le late haholo. Ke re ke a morena ya tseba hore Jesu Kriste ha jwalo ka re o se halale disiso, o ntse a sebetsana le ditaba tsa kahlolo. Ha ho ka Jesu Kriste o tla khutla ka marua le hodimo, mme hang hoba mohau kwalwe fela, hang hoba ho fela ka ditaba tsa kahlolo. Yeo e ba mohlomong o ntse a dutse bobeng le ha ka itswella pele, yeo e ba mohlomong kore o ntse a dutse bobeng le ha e ba sa ka rata ho tla ka nkene e tla be se le late haholo. Hantle ha re nakong ya mohau ana tjena, e dile ke ho bana hana tjena mang kapa mang ya batlang ho hlobohana le sebe sa hae atle ho Kriste, menyako e butse bomme le bontate ba ka. Empa nako e teng yeo e leng hore hlile monyako o no o tla kwa. Jwale e ka kgona re bolele efankgedi ena morena e sa le ka jeno, re bolelle baratuwa ba rona, re bolelle bohle. Temane re qadileng ka yona mane ho Mateu kgaolo yane neng ya bohlano e re boleletse hore re letswai la lefatshe. Ha temana ya 14 ile a re bolella hore re lesedi la lefatshe. Hantle e dile tema tseng ke di rata ka tsela e kgethehileng, mme o tlo fumana hore mo lesedi le leng teng lefifi ha le be teng ho hang. Ke rapela Morena Modimo mpo re thusa hore ditemana tseno tse pedi tseno di ke di etse hore re itemoe hore na boleng ba rona ke bofeng. Haeba hana tjena re teng ka hare ho malapa fela ho lefifi fela re ntse re le teng, re tle re kale re ipotsa hore na re lesedi le jwang. Haeba fela ho lefifi moo re leng hona teng, a tseba lesedi ha ehlile le lesedi hantle ha o hloke le mabone a mangata ka tlung ka mona hore o kgantsha ntlo e kana, bone le leng fela le a e kgantsha ntlo. E le hore ke re phutheo yena nang ya bokong, ke reke ena ya bokong e le hore ke kantlara e meng sebakeng sena e le kana ho kgantsha madiba tshwena le ho ya botlase ba yona ha fela e le lesedi. Mme re a tseba hore ba neng re le kereke ro ga matla ho mang, ho Jesu Kriste. Ha re shebeng ho Jesu Kriste bomme le bontate, e le hore re tle re tsebe hore re be lesedi la nnete la lefatshe, hobane ka ntle ho Kriste ehlile ha re letho. Ke kopa hore re ke re shebe lengolo la Baefese kgaolo ke ya bohlano temana ke ya 8. Baefese kgaolo ke ya bohlano temana ke ya 8. Temana ena ha e fumanehile e se re hobane khale le ne le le lefifi empa jwale le lesedi moreneng, tsamayang ke hona jwalo ka bana ba lesedi. Khale le ne le lefifi empa jwale le lesedi moreneng, tsamayang ke hona jwalo ka bana ba lesedi. Taba ena ntse fihla e tlatsana le yane hlang ho Mateu hore re lesedi la lefatshe. Ke khale kwana ha re ne re sa tsebe nnete, ha re ne re santsane re le lefifing, empa hana tjena hona le ntho e fapaneng ka rona. Hona le ntho e ke e rapellang ke re ke ya morena hore le haeba mohlomong re ka ra sitwa ho bolela ditaba tsa morena, bophelo ba rona e be lesson ho batho ba kantle. Mme taba eno e tla be ehlile e ntse e bontsha hore re lesedi la nnete. Tsela eo re etsang dintho ka yona e ke ebe thuto le ho batho bao re sa re letho ho bona, ho qala ka hara malapa,
ho isa ho bao re phelang le bona metseng, ho isa le bao re phelang le bona mesebetsing. Tsela eo re phelang ka yona fela. Hantle lesedi ha lena lentswe, empa le thotse mono le kgantshitse. Ntho e nngwe le nngwe ya hlaka. Lesedi ha lena lentswe. Mme jwale o tlo bona hore abaneneng rona ha o tho abaneneng re lesedi. Ke hore le ha re thotse fela, e tlameha moo re tsamayang teng. Ho bonahala hore yena ke wa Kreste. Jwale re filwe le matla hore hape re bue. Ho bolela dimakatso tsa Morena Modimo. Ha re ke re shebe ba Filipi kgaolo ya 2 temana ke ya 15. Ba Filipi kgaolo ke ya 2 temana ke ya 15 fela ke nke ke kale temaneng ya 14. Yona e se re etsang tsohle le sa ngongorehe le sa dikadiki le tle le hloke sekodi le letheba le be bana ba Modimo ba sa nyatseheng hara moloko o senyehileng o kgopo o le kganyang hara ona jwalo ka masedi lefatsheng le ntse le phahamisitse lentswe la bophelo. Ke kopang ke bale ho yelella qetellong mona. E re lebe bana ba Modimo ba sa nyatseheng hara moloko o senyehileng o kgopo o le kganyang hara ona jwalo ka masedi lefatsheng. Re itse sepheo sa kajeno ke hore fela re tlo itemoha boleng ba rona, mohlomong le matla a rona, tshusumetso ya rona. Bebele ha e re tadiba e re bona re le lesedi la lefatshe lena. E tjho jwalo, e re lesedi la lefatshe le ba rona kajeno ke hore ha e ba tabena motho e mo ka nna ba intjha e ka nna ba ona ntse a sa tsebe, empa ha fela o so dumetse ho Kreste, Jesu Kriste re hopola hore ke lesedi, mme ha o so dumetse ho yena le wena o lesedi la lefatshe lena. Mme re nne re kganye jwalo ka masedi hara moloko ona o kgopo. E leng hore taba e re batlang ho tla ho yona ke ya hore bomme le bontate ba ka le hoja re le lefatsheng, empa hle ha re lokela ho phela jwalo ka lefatshe lena, hobane rona re lesedi. Ha re lokela ho phela jwalo ka lefatshe lena hobane rona re lesedi. Tsela ya rona ya ho phela e tlameha hore e fapane haholo le eo lefatshe lena le etsang dintho ka yona. Jwalo fela ka ha kore jwalo fela ka boteng ba letswai ka hara dijo, hantle le rona boteng ba rona kore ha ke tsebe re tlameha hore re itshepe. Re itshepe a tseba ho ba bang ba Kreste re a itshaba bomme le bontate ba ka. Ntho e etsang hore ebe ha ho tsebisahale, ha ho utlwahale hore re teng, re a itshaba. Letswai ha le re na mohlomong seshebo se ka pitseng se kae, ha le tjho jwalo le ha tseba hore ha ke se ke le teng ka mona tatso e tla utlwahala hore ke fihlile mona. Jwale ba bang ba batho re a itshaba, re tshaba ho hlahella hore ba tla re ke jwang, ke apere jwang, ke ja jwang, e ka re ke bua haholo. Ha ya tlameha ho be jwalo, e hlile re letswai, ho tlameha ho tsebisahale. Ka nnete motso mo hlomile hodima thaba ho thwe o keke wa pata. Jwale rona e ka re batla ho kwaela lesedi lena leo re nang le lona. A kgola qalong mona ke bontshitse hore ha motho o tlo bua le batho bo sa ba tsebeng, empa mohlomong o tseba pitso ya bona, o tseba thumo ya bona, ka nnete ho ba bobebe hore ebe o ka tlotla hore letho ho bona. Jwale ke rialo hobane ke batla hore ke re le hoja mohlomong ho bonahala ka loting ka mona dikereke mohlomong di na le ditho tse seng kae fela, ho mohlomong e ka nna ba re ntse re ka re conference e ka romella ba efangedi ho tla kwa, empa nnete ke hore rone ba mona e hlile morena o re tshepetse sebaka se ba alla batho ba bangata ba sheba matswapane re a hlwa mona ha bobebe, empa rone re a tseba hore na re ka etsa jwang. Jwale mo ke teng ke mona hantle kereke tsela eo ke hlokometseng hore e hlile e entswe ka yona, o tlo fumana hore haholoholo Morena Modimo o fane ka dineo tsa moya molemong wa kgolo ya kereke. Ke tjho tjena hobane le ha eba re ka ba ra fokola fela dineo tsa moya tsona di teng ka hara kereke ena. Dineo tsa moya di teng ka hara kereke ena ho bona hore di tlo tla di hodisa kerekeng, ho bona hore abanene di tlo tla di tswela sebaka sena molemo.
e leng hore ke mosebetsi o moholo wa kereke ho yela hloko hore na hantle batho ba na le dineo dife, mme ka lehlohonolo ba bang ba batho ba itseba hore ka nnete nna ke kgodiseile ehlile ke na le neo ye itseng ene a kgola ebile pele re ka ga ya hole re ke re shebe lengolo la pele la Petrus kgaolo ke ya bonete mana ke ya 10. Lengolo la pele la Petrus kgaolo ke ya bonete mana ke ya 10 yona e re e mong le e mong ka moo neo eo a e abetsweng e leng ka teng a no sebeletsa ba bang ka yona ka moo ho loketseng diabi tse ntle tsa mehauhelo e mengata ya Modimo. Dineo tsa moya ha se ya ka ke le motsamaile lefa, empa ha ke ena le yona ke lokela ho sebeletsa ba bang ka yona. Ke tjho tjena hore tsela eo dikereke tsena tse leng hore ke tsa rona tse ka malatodi di ka tsa holang ka teng ke ha fela re sebedisa dineo tsena tsa moya tsa Morena Modimo tseo Morena Modimo o re fileng tsona, ha re di boloke, ha se tsa rona. E leng hore ka nnete ke boikarabello ba kereke ho bona le hore re tshehetsana ho latela hore na re na le dineo dife. Ho na le batho ba fuweng neo, tla fumana batho bana ha ba kgathale ba rapela. Ha Paulos ya ga baneng se phetseng ho rapela ke batho ba ka dulang ba le mangweleng nako yohle. Re hloka batho ba jwalo re be ba ka rapella kereke ho ba efankgedi bao ile hore ba ne ba sentse ba na le bona. Modimo o etsa dimakatso bo mme le bontate ba ka. Hantle ana tjena o tlo fumana hore dimakatso tse ding tsa Morena Modimo ha re di tsebe hobaneng fela ha re soka re etsa mosebetsi. Kore hana tjena ha re tsebe le hore ehlile sefela se neng se re se bina ke sa number 79 se ipuela fela ka hore masimo a botsitswe ha ba ke hopola mantswe a sona. Mme hantle taba e etsahalang ke ya hore le jwale masimo a botsitswe fela taba hore mohlomong e ka nna bonene ha re soka re ya kantle hore ehlile e be re lo etsa mosebetsi ha re na le bonnete kapa ehlile ha re soka re bona. Ho na le dimakatso tse kgolo hampe tse ka nna ba re soka re di bona hobane fela ha re soka re tswa ho ya kantle. Jwale ka nnete taba e ke leng ho yona ke ya hore fela ha re etseng bonnete ba hore re sebedisa dineo tse re nang le tsona. Barapedi ha ba rapelle kereke, ba efankgedi ha ba tsamaya ba ilo ha sa efankgedi. Morena Modimo o santse a fane ka matla ha e bakeng sa mosebetsi wa kereke. Hantle kereke tsa rona di tla dula di le mona mo di leng teng. Ha fela eba mohlomong dineo tsa moya tseo re nang le tsona ha re di sebedise. Mme taba eno e kotsi haholo hobane jwale e tlo lematsa meya e kantle. Bana ba bo rona ba ke ba bona lehodimo. Ha fela mohlomong re sa ka ra ba bolella nnete. Ha re bolelleng batho nnete, batho ba tsebe nnete. Hantle o tlo fumana hore ha re kala re sa etse mosebetsi wa rona fela wa hore be re ya kantle mohlomong re bolela nnete. Ho na le ntho e kotsi e le hore e tlo tla etsahala. Ke batla hore ke fane ka kakaretso fela ya ditaba tsa buka ya bobedi ya dikronike kgaolong ya 26. Ho qala boka temane eno ya 13 mona ho bua ka morena a bitswa morena Osias. Ke e mong wa marena e leng hore o kile a ka fumana a tjhesa dibano. Ene re a hopola hore dibano di tjheswa ke ba priesta bo tsona ba tsona. Bana ba lefi ke bona ba tjhesang dibano. Mme o tlo fumana hore ba ile ba fihla itse ba se ba fihla ba priesta bana ba re morena wona mosebetsi a so wa hao. A go ba re tswaha ka hara tempele ka mona ya ba molele. Mosebetsi wa morena ko wa ho buisa kwana le ho sebetsana le dintho tse di. Wona wa dibano ke mosebetsi wa ba priesta le ho tjhesa dihlabelo. Jwale ntho e hlileng ke e tshwang ke hore a baneng o tlo fumana hore haeba mohlomong re le sebakeng se le seng ene re sa etse re le sebakeng se le seng fela re sa sebedise dineo tsa rona tsa mona o tlo fumana hore mohlomong haeba neo e sebetsang ka kerekeng ka mona ke ya ho ruta ka ho fela re tlo batla ho lwantshana ka ho ruta mohlomong re be e be ke ka re ho ruta e fetwa ntho e kang tlhodisano go ntho e kang competition e le ntho e kotsi athenyane ba bang ha ba tswile ba ilo ha sa efankgedi ba ka hara kereke ba sala ba ntse ba ruta ba hodisa ba kena taba eno e matla holo hona le mo re ka ga yang teng bomme le bontate ba ka. Hantle nako ena ile ha re phahameng re bone hore ba neneng re isa efankgedi batho mosebetsi wa rona o moholo haholo o moholo haholo mosebetsi wa isa efankgedi batho o moholo o mongata ka nnete ha ke tsholo tjena ke reke ya morena ke thapelo ya ka hore morena Modimo a ka etse tshisinyo re bolelle bohle baratuwa ba rona ditaba tsena tsa morena tseo re di fileng tse monate re bitsitswe ka mohau ka lerato ente ho monate o ba mo ha nna ke so ikwahlae bomme le bontate ba ha ke so ikwahlae hona le batho ba ile gana tjena ke sheba difahlo tsa ka pela bana le nako e telele ba ntse ba tsamaya le Kriste mohlomong ke tabena e bontsha ho ba monate gore e bontsha monate wa ho ba ho Jesu Kriste. Jwale ka nnete hle ha re bolelleng batho ditaba tsena tsa morena Modimo ba tle ho Kriste
Paulus ha bua ga baneneng hantle re pheletse batho go dumela hobane re tseba bohale bo tlang ntle le ha ba le gone jwale ha re tsebe hore na hantle ehlile na kotsi ke efeng ya go se dumele Kriste ha o le jwalo re tla itulela mona e ke ka re ha re bolelleng batho ditaba tsa evangeli nahana fela motswalle yano e ba mohlomong ke motswalle wa hao nahana mang fela e ba mohlomong ke moamani mmo wena o mona yena o ka ntle ebile o ka ntle jwalo ile o bane hlile a sa tsebe letho ka ditaba tsa pitso tsa hore ka gona atle o Kriste ha tsebe le hore Kriste o mofetse ha tsebe taba tse wena wa di tseba fela o thotse fa wa bona taba tse o di hlahisa le motho ya senang lerato ke ra ke amogela mogala modimo o re fe matla sebaka sena sa madimamatso sena se re lekane amen se lekane rona re lokela ho dula fatshe re be le meralo e nepahetseng re tshehetseng batho ba nang le bokgoni ba ho tswa ba ye kantle ka hohle hohle ehlile se re lekane se tshepetse rona motho e mo re lefatshe lena le mona mo le leng teng ka lebaka la banna ba 12 fela 12 ya bontate ba o Kriste ya ileng a tsamaya le bona dilemo tse ka bang 3 fela be le go wa rwana le bona ya ba isa evangeli ke hopola hantle ba rapella ho Johane chapter 17 chapter 17 mo Jesu Kriste a etsang thapelo o re ha ke rapelle bona fela empa ke rapella le batlang ho utlwa evangeli ka bona e le rona rapella le go morena modimo ona sa ntse batho bana ba tlo ha sa evangeli ene ba tlo efe jwale ho bane nyetla me ya ho paraka ho bane ntho e lekela ho yema mo ha re sheba fela re bona matshwao ga baneneng Jesu Kriste a ka nnatla neng ka paneng fela ha matshwao wa wena a o sisinya o etsa eng hobaneng o sa sisinye o tshwara bibele jwale o ya batho ha o bona hore Kriste ene o watla hobaneng o sa sisinye o ya batho o ba le letswalo fela la ene o watla a tseba ka nnete e ba ntho e jwalo fela ya ho tshoa o tshwela mo le mo ha ya tlameha ho ba jwalo nako e tshwanele ya la e sa tshwaneleng ha re boleleng evangeli ya morena morena Jesu a bokwe amen ke a leboha bo mmele bontate